telah menonton, tekan like, subscribe, dan aktifkan loncengnya. Terima kasih. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bergaduk, mancing mania panas bos. Ini kita cari lauk buat buka puasa. Panas banget bos. Dekatnya. Nah, water kepek atau apa ya? Nama lainnya genggehe atau apa? Udah dapat lumayan banyak. Oke, yang belum subscribe monggo subscribe dulu, yang udah makasih sekali ya, karena subscribe itu berarti dan berpahala begitu, jangan ragu-ragu. Ya puasa ini mancing apa aja lah bos, karena hobi saya mancing loh itu. Ini nggak narget ikan. Di posisi di Kali Jali ini bos, di sebelah selatannya alun-alun Kutoarjo. Tapi ini panas buang, tapi nggak apa-apa, yang penting kita mancing tetap puasa ya loh. Wes lanjut ya, tetap truk lagi bos. Ini goreng garing gurih bos. Mantap kok ya guys ya. Nah lanjut. Oke, mancing mania panas lunget aduh. Isi lumutnya dikit aja ya. Satu lagi bos. Asik kok mancing ikan ini bos. Umpan lumut itu. Selain saya mancing juga ada yang nyari pakai jaring itu bos. Jalan itu kayaknya dapat banyak loh pak. Lumayan besar nih bos. Nah, ini mancingnya cuma di pinggiran aja bos, jadi kedalaman cuma segini. Punya godak-gaduk bos. Tumpung atau nyot. Mantap. Bagi yang nggak suka skip aja. Itu nggak usah tekan dislike segala.
Weh, mantap loh. Oke, selang punya duduk mantap. Lumayan bos, lunyot mantap, tapi ya itu panas. Jadi nanti tamannya nggak usah lama-lama bos, takutnya dehidrasi toh. Oh nggak minum nggak apa itu mau puasa ya. Wes lanjut. Oke, pasang lumut dulu. Terbang apa terbang gitu. Lumayan lah. Ngok mantap, lanjut. Moncler. Gede nih bos. Mantap, surantap opo lah. Penting goreng ikan nanti buat buka, goreng garing gurih mantap. Karena rezeki itu harus pakai ikhtiar bos, bukan hanya diem aja terus belum lah gitu. Oke lanjut ya. Kita ambil lewat bos. Tapi liwat miring-miring ini saya wow ya duk bos segini mantap panas ya bos. Oke bos Bolang Thomas, nih kalau balar seperti ini nih beda toh. Nah ini balar nih itu, nah nggak kerekam bos tuh. Nah, mantap toh, jos gandos. Ini balar seperti ini. Nah kalau nggak langsung ditarik sering mocel. Gitu. Besar nih bos, genggehek kepek apa ya namanya ini. Wes itu yang saya tahu gitu. Nah mantap. Just gandos, lanjut. Sekian dos bos. Ikannya punyet nih bos. Lempar makan, seneng. Dia panas toh.
Wah, lancar nih bos, memang rezekinya orang puasa boh yo. Jangan pelunyot begitu. Mantap. Di bos. Wes, cukup sekian dulu ya bos ya, udah panas. Alah, ya lumayan dapat lumayan. Nah, cukuplah buat lauk nanti sore buat buka puasa. Dulu ya, makasih ya. Pada salah, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami tidak bermaksud berbuat salah bos. Kita kembali di trip berikutnya. Mantap, menyebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.